Si, sigur ku si. Despues di un evento asina grandi i eksitoso manera Sports Week ta tur aña di nobo, anto awor aki huntu ku Zumbadura i tambe Movida Movement Club, nos ta bezig ku e parti di running, di aqua zumba i tambe zumba. Anto despues di asina tantu petishon, asina tantu interes, anto feedback tambe di tur e personanan ku a duna mee, nos a logra ku awor aki el a bira algu fiho, kaminda bo por disfrutá di esei, bo por bin move tur djasabra, kuminsando for di e djasabra aki, dia 23 di mei, di mitar di 7 te ku mitar di 8. Esei nos ta bai hasi e parti di running. Anto despues e parti di aqua zumba, nos ta bai hasi esaki mitar di 9 te ku mitar di 10. Mi ta warda bo. Nos ta kolaborando huntu ku Indebon, manera nos a kuminsá e evento di Sports Week, nos a kolaborá ku Indebon i awor aki sigur tambe nos ta bai sigui huntu ku Indebon. E ruta di running den e temporada di Sports Week, nos a kuminsá kuné dilanti Parke Tului te ku Chachacha bini bèk. Pero awor aki nos tin un challenge nobo, un reto nobo. Anto e reto aki ta ku nos ta bai kuminsá for di kuminsamentu di Malecon mes, dus kaminda laga nos bisa kaminda between to sta, nos ta bai kuminsá einan te ku Chachacha, anto bini bèk. Anto esei ta ongeveer 4 kilometer. E parti di aqua zumba, esei ta bai ta mesun kaminda, na dilanti Parke Tului mes. Nos a djis hasi un kambio chikitu den oranan, komo ku tin asina tantu otro aktividatnan, anto di mes nos no ke stroba otro aktividatnan tambe pa nan sigui hasi e parti ei. Dus e ora nos a hasi djis un kambio chikitu, nos a hasi awor aki mitar di 9 te ku mitar di 10.